We are, as the representative of Ekskul Bahasa, we would like to say welcome to Nurul Islam Islamic Boarding School Jember. Do the best, be confident, be happy, and don't forget to join us in Ekskul Bahasa. Positive, positive, positive. Kepada calon santri baru Pondok Pesantren Nurul Islam Jember, Jawa Timur, Indonesia, saya Arafatul Kufa mengucapkan kunjung tajia, selamat datang dan selamat menuntut ilmu di Pondok Pesantren Nurul Islam Jember. Pesan saya untuk adik-adik sekalian, semoga betah di pondok, jaga kesehatan, jangan nakal, patuhi peraturan, serta tuntutlah ilmu sebanyak mungkin. Dari Jinan University of China mengucapkan selamat berjuang santri untuk negeri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya Muhammad Taufik Effendi dari Taiwan Shoufu University ingin mengucapkan selamat kepada santri baru Pondok Pesantren Nurul Islam. Pesan saya semoga kalian betah atau kerasan tinggal di Pondok Pesantren. Jaga kesehatan, tuntutlah ilmu sebanyak mungkin, serta taatilah peraturan yang ada di sana. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao, ciao, ciao. Untuk adik-adikku calon santri baru Pondok Pesantren Nurul Islam, saya ucapkan selamat datang dan selamat menuntut ilmu di Pondok Pesantren Nurul Islam. Pesan saya kepada adik-adik, semoga betah di pondok, taati peraturan pondok, dan semoga ilmunya bisa bermanfaat dan barokah. Saya Andi Firmansyah, Ketua Umum Ikatan Mahasiswa Alumni Nuris, mewakili segenap jajaran pengurus Ikatan Mahasiswa Alumni Nuris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Taufik Rahman Afandi, alumni Pondok Pesantren Nurul Islam tahun ajaran 2017-2018. Pesan dari saya untuk para santri, hidup itu berawal dari mimpi. Tapi, mimpi saja itu tidak cukup kalau tidak dilaksanakan. Jikalau mimpi kalian itu tinggi, jangan turunkan mimpi tersebut, tapi naikkan kualitas kalian, supaya kalian bisa mencapai mimpi tersebut. Sekian dari saya. Jangan nakal, patuhi peraturan, amalkan 6S. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.